kusachulutse gagandiwa koma ndingofika kumene a president andituma kuti ndikafotokozereso uthenga omwewu munchichewa. A president aitanitsa msonkhano umenewu kuti athenso kuyankhulana ndinu Amalawi. Akufuna kuti adzitha kuyankhulana nanu pafupi chifukwa moyo umene uliliwu ndi moyo wovuta kwambiri. Amalawi mukuyenda mu nyengo yowawitsa kwambiri. Iwo mu 2018 adafotokoza kuti tikapanda kusamala kumene kutsogolo tikupitaku tsiku linatu tidzajiwa kapena tidzafa Malawi muno chifukwa tidzalolera anthu oyipa kuti akhale patsogolo pathu. Chifukwa anthu amenewa enawa amene ali mboma panowa alibe ukadaulo kapena alibe mtima wofuna kuti akakutumikireni Amalawi. Adango kuna mizani mcholinga chakuti akakhale pa mpando umenewo. Mawu amenewa akufotokozera izi chifukwa chakuti chifukwa chake ndi chani. Mutati muonetsetsa Amalawi mmene tikuvutikira pano zoti kuli a president a Chakwera nzonama nzokayikitsa. Tingotero a president wonso kulibe. Chifukwa anthu imene timakavota ija kudzuka mmamawa timakhulupirira kuti tikhala ndi chimanga, tidzidya, tikhala ndi mankhwala kuchipatala, tidzichira, ana apita ku sukulu, tikhala ndi ndalama zopititsira ana ku sukulu, timakhala kuti achinyamata apeza zintchito, achinyamata apeza ngongole, katangale samachitika, koma zonsezo pano zikuchitika. Adatigwiritsa fuwa la moto. Kodi nanga Malawi nzoona kuti pamene ife tikuzunzika chonchi iwo nkumapezeka kuti notsopano pamene akunyamula anthu ochuluka atu kwambiri, ulendo nawo ku Egypt, ulendo nawo iyayi kuunga, tikunena dzana lomwe sabwera dzulo kumene kwanatenga anthu 250. Uwononga ndalama zakuti tu zinakatha kugwira ntchito kuchipatala kuje kubwayira kulilongwe kuja kumanena kuti mankhwala kulibe, azimayi kuti achita bwanji. Koma ndi ndalama zambiri 250 anthu 250 aliyense kumene kuti apite mwina umene kwa unonga 1 billion Malawi kwacha, ndalama zambiri. Tsopano a president oterewa kuti nokuti akutiganizira ife Malawi kuti akufuna kuti nafenso tikhale ndi moyo wabwino, kuti nafenso tipulumuke. Tikakamba nkhani ya mafuta, ndi mafuta ndimene mukuonera mwa Malawi. Mafuta kulibiretu anthu azimayi azibambo akugona pa filling station masiku. Manyumba tatuluka masiku anasugona so manyumba ya chosecho iwono pamene no akukhala na mayenda kuyenda atu Malawi muno dzana lera napita kaswera golf kampira kakang'ona kumadutsa anthu akuimba masairini penepo kuliza masairini anthu kumawoza akwawoza anthu chifukwa kuti alibe mzimu wabwino, mzimu wakuti Malawi akuzunzika. Ndiye funso nkumanena kuti kodi pano a president oterewa munthu oterewa tipange naye chani. A president akhala akuyankha funso limene kumapeto kweni koma tikudziwa kuti pametamba chonchi ngani imene mukufusa funso limene la Malawi kuti kodi nanga munthu otereyo popeza idamvotera tokha kodi tipange naye chani. Popitiriza kudandaula kwa president a Professor Peter Mutharika kudandaulirani kapena kudandaula pamodzi ndino a Malawi ndi nkhani ya federeza. A parliament adapereka ndalama za nkhani zochuluka 109 billion kuti ayi anthu mabanja kapena mabanja okwana 3.7 million athandizike. Kale program isanayambe basi boma la Chakwera lina kuti ayi anthu inu mwachuluka tikuchepetseni mukhale 1.8. Ifeso funso nkumafusa kuti tsopano anthu enawa mwachotsawa apanga bwanji safa ndi njala anthu amenewa. Chabwino nkhani yodakali nkamwa kupezekaso kuti ndalamazo 109 billion ija akuti yabedwapo 30 billion. Yabedwa bwanji? Ayi mwapezeka kuti anthu amene ali patsogolo ndi nkhani imene akuti mpachibale pawo kwa president. Ayi
amakagula ku kampani yakunja yogulitsa nyama katangale ekayeka kuba munthu sumapanga zimenezo kapena kuotcha nkhokwe yako pamene ana ali pakhomopo kuti umati ana adya chani zimene akupanga apazi kuti netonse tife. Ndiye kupempha kwa president athu a Professor Peter Mutharika kwapemphaso Chakwera kuti muonesetse na nkhani iyi ya fertilizer sinkhani ya masewera yayi. Nkhani iyi ya fertilizer sinkhani ya masewera. Tukufuna fertilizer akhale atafika mvula yamba kale yamba kugwa fertilizer ameneyu apezeke pasanathipe chani mu December. Tikudziwa kunena kuti mwapeza ma contract kapena mwapeza ma supply kuti apereke fertilizer amene. Fertilizer amene akhale wa chaka chino osati chaka cha mawa ya. Tipitirire pamenepo ndiye tigweso kunkhani ya zachuma mmene zikuyendera mdziko muno. Tikunena pano zinthu zakwera zedi. Takhala tikufotokoza apresident akhala kufotokoza kuti mmeneyo amasiya amatuluka mboma muja kusiya chifukwa nena kuti mboma yani yotamangitsidwa kwatamangitsa chifukwa cha iwomwewa amene wali menemo chifukwa cha kaduka wanamiza Malawi. Ndiye alowa mmenemu kupeza ono kuti mmene mitengo ya zinthu imene nalili imene analisiyira nthawi imene inali mitengo yabwino tikatenga tingotenga lokutumbula chimanga limene panopa 25,000 27,000 uno November sinafike December sinafike January. Ndi kuti thumba limene lifika ndama zingata Malawi lifika 40,000 pamene nthawi ya professor thumba limene jenali 80,000. Kodi Amalawi funso kumadavotera zimenezi pamene tinkapita kudzuka mama kupita kwa panga palai kwa ima palai timavotera kuti tizakhale adzatizunze kuti tidzavutika ndi zinthu kudula pa mtengo wokwera chonchi ayi si zimenezo zimene timafuna. Pa nkhani ya zachuma yomwe kupezeka kuti tukamba za fuel sakupezeka chifukwa ndalama za forex kulibe. Forex yapita kuti a Professor Peter Mutharika anasiya ndalama zambiri zopitirira mwina 1 billion kupitirira zoti zimatikwanira nthawi imeneyo miyezi 6 tikugula katundu tsiku magula katundu koma pano akuti ndalama imene yatsala ya masiku 3 kuti nanga ndalama masiku 3 tingagulira mankhwala ku chipatala tizidabwa kuti kuchipatala chifukwa chani kulibe mankhwala tingagulira fertilizer tizidabwa kuti fertilizer kulibe tizidabwa kuti mafuta akusowa chifukwa cho ndalama zonse zija azimaliza aziba. IMF amene amatithandizira kuno mene DPP malamulira idakonza ndondomeko yabwino adatipatsa ndalama kungofika iwa IMC badala nokuti imene basi kansulani awadzipita ife tipanga kuyankhula kwake amayankhula nchizo kuti we are going to do it our own MCP way atitipanga mmene madzira ife ya MCP mmene zikuonekera mmene dziko lili akudziwa chilichonse MCP tingana nokuti akudziwa chilichonse kapena akudziwa kwake nkongononga. Ndiye ndalama zimene zija panopa kuti zibwerenso povuta akuti ayi mwaononga akongeresi atonse mukuononga sindingakupatseni ndalama akana usengeza kuti even kupita kutsogoloku Amalawi tikhala mavuto okhaokha sitingapezenso ndalama yakunja yogulira zimene tikuzisowazi. Tipitireko pang'ono nkhani ya mafuta ndafotokoza kale ndimene dzukhalira pano manyumba tasiyogona tikambe nkhani ya adimaki kutsekedwa kwake ndi kubedwa kwa chimanga. Adimaki tidachoka kale nthawi ya Kamuzu akutera wa Professor Peter Mutharika nthawi ya Bingu kunali adimaki nthawi ya Joyce Banda kunali adimaki nthawi ya Professor Peter Mutharika kunali adimaki. Kodi chachitika nchani panopa kuti adimaki katsekedwe pamene mukutseka adimaki pankuti tu ndalama aso zitaperekedwa wale kwa adimaki zogulira chimanga kuti namazika zapita kuti kupezeka kuti no chimangacho chabedwako achiba chimangacho kuti tu chimayenera kuti chithandizire ife Amalawi tisakhale ndi njala. Adimakiyo ayitseka ngakhale takhala ndikakhobiri kochepa chani singakagule tikagula kuti madobadoba sopano no achuluka adzingokweza nchifukwa chake tulo ku mitengo itu kunena kuti chimanga chikwera chifukwa cha madobadoba alowa pamenepo chifukwa adimaki yathetsedwa.
kodi nkhani nkumafusa kuti kodi boma limeneli lotitumikira ife Malawi. Iwa profesa mchizungu anafusa kuti are they sincere? Kuti anthu amene wadi kuntima kwawo amapemphera, amaganizira wanthu, akufuna kuti ife zona. Pali nkhani ya magetsi. Adathamangitsa Gereko chabwino. Mwathamangitsa osabweresanso anthu ena kuti adzipereka magetsi wa bwanji. Munanena kuti yayi magetsi wakukapitira tikonza mwachangu pano 12 months. Panopa pomafika December magetsi ajakhala sana yake. Kodi chifukwa chani mukupanga zimenezi pano makampani asiya kugwira kupanga zinthu chifukwa magetsi alibe? Aliyense akukanganira mafuta omwe wa diesel, mafuta omwe a petrol, komanso mafuta awonso akusowa. Ndiye pali nkhani imene a profesa akunena yo mvetsa chisoni kapena yoti nkhani imene siyeneranso kuti izikhala pakati pathu. Ndi nkhani yakuti kunzimba kwapezeka anthu amene adamwalira, adafa, adangopezeka kuti ayika manda amodzi. Kudabwa kwa Professor Peter Mutharika kuti tsopano anthu atapeza. Koma simungapange kafukufuku. Ino a president simungabwere poyera president achakwera ndikuwafotokozera Malawi kuti amene apezekawa ndi si a Malawi kapena ndi akunja. Chifukwa chakuti boma la Congress a Malawi dziwanire sitingalikhulupirire ndi mbiri yache. Mwina anthu amene adafa pamene adapezeka kufa mwina ndife tomwe a Malawi sitingadziwe yayi. Ndeno kuyembekezera kwa president atu Professor Mutharika kunali kwakuti tabwerani Chakwera tabwerani poyera mwafotokozera Malawi mwafufuza ziti chachitika ndi chani, kodi imene chachitika chonchimu nanga tipange bwanji kuti zimene zisadzachitikenso. Koma zonsezo sanapange. Pali nkhani ina yake ya ndale ikukhala ngati ya ndale chifukwa chakuti akuona kuti alephera. Imene ndiye kuti kubera chisankho, mutu umene ndi woti kubera chisankho. Akuona kuti alephera kuti ngakhalebe atata apite kuti lero mawa tikavotenso, akudziwa kuti akachokapo ndi zero. Ndeno ayambano mapulani obera chisankho. Akubera bwanji? Amutenga nyamata wina wake amene ali wosapota wa Chakwera amene ingwandale wa MCP. Umboni ulipo wakuti amatakataka amakhala pansanja kuchipaniko atakakhale wankulu waku bungwe ili loyendetsa chisankho. Ndizoona kuti munthu wachipani akagwire ntchito imeneyi, ntchito imene mafunika kuti munthu akhale oti opanda mbali. Ndiyetu kuti kunena kwa profesa kuti munthu ameneyo achotsedwe ntchito, asapitirirenso, ngati kuti tidzakhale ndi zisankho zabwino kuti na Malawi mukadzati mwavoteradi mtsogoleri amene mukumfuna. Komanso chachiwiri chimene chikuchitika kumeneko ati kalembera wana mwapezona kuti akungolembera kulilongo kokha ku Central Region. Kakuganiza kuti ku Central Region kuli chani? Momota anakatenga chabwino ku Central Region tengani kulilongwe mutengenso kumangoji kuno anthu kumene koko ndi maboma akulu amene kumakhala anthu koma ngotenga lilongwe yokha. Akuganiza kuti ati lilongwe ndi kumene kuli IMCP ambiri kusiyano kumangoji kusiya ku Blantyre. Ife a president athu akupempha kuti kalembera ameneyu akhale ndithu wakuti kulikoseko mwafikire kumene kuli anthu ambiri kuyamba ndi kumene kuli anthu ambiriko. Kunzimbaso kuli anthu ambiri, afikireni kunzimbako. Kulilongweso kuli anthu ambiri, afikireni kulilongweko. Ku Blantyre kuli anthu ambiri, kucholo kuli anthu ambiri, kumangoji kuli anthu ambiri, afikireni onsewo. Musayambe mbali imodzi chifukwa mukatero ndi kuti no mukufuna kuti mubere chisankho. Ndiyankhulenso iza president Mundroli kuti pali manong'onong'o amene akuchitika chifukwa chakuti inu a Professor Peter Mutharika ndinu nokha president amene mmaganizira Malawi akuti akufuna kuti abwereno ndi kuti akumangeni. Mwina tikamamaliza press conference ino popeza mwafotokozeraso Malawi bwinobwino anena kuti tipite kumangoji tikakumangeni chifukwa chakuti cha TPIN. Ine bwana nali ku MRA nagwira ntchito ya custom. TPIN si makhala ya president. TPIN amayendetsa ndi anthu akuboma. Ndipo kamagwira ntchito mu office umene ugwira ntchito ngati president ugwira ntchito ngati president. Ntchito yako siyogula katundu yayi. Ndeti mafuna tafotokozere anthu amene akupanga maopseza president athu a Professor Peter Mutharika pa nkhani ya TPIN. Kuti nkhani imeneyi musalowetse ndale. Fufuzani
bwino koma musayoletse ndale musaopseze. Ndimafuna mawu amenewo ndifotokoze bwana mundilole kundipange choncho. Kumapetopeto tangomvetsedwaso kuti ku Malawi Gaming Board kwapangidwa katangale waukulu kumeneko. Ndalama za sowa president kumeneko. Ndalama atu zazikulu za nkhani. Masoedwe ake akuti mafuna kuti bilu ku nyumba ya malamulo ikadutse kugula njira. Ndi kumeneko ma ministala kugulidwa njira. Ena akulu nyumba ya malamulo mo kugulidwa njira. Tikunena kuti izizo ICB fufuzani. Ifeso tukufuna Malawi wakatangale. Mufufuze zimenezi. Nango kanga ndapita pambali pang'ono koma kumapetopeto a president akwadandaulira. A president atu a Professor Peter Mutharika kudandaulira achinyamata akumverani chisoni. Azimaya akumverani chisoni. Chifukwa pa nthawi imene anali mboma anakhazikitsa ndondomeko ya ndalama izi zimene zimachokera ku madefu akuti nifi panopa. Pano tunena pano ndalama zisizi kuperekedwa. Ngati akupereka akulandira anthu ena akulandira ndi anthu amene amavala makaka Malawi Congress Party. Amene amavala makaka a UDF sakulandira nawo ndalama zimenezi. Amene amavala makaka a DPP sakulandira nawo ndalama zimenezi. Okhawo amene amavala makaka a UDM sakulandira nawo. Kodi Malawi yo adzikhala wamtundu umenewo? Pa nthawi imene anali mboma a Professor Peter Mutharika kunena kuti anayika ma technical college njira zabwino azimayi amalandira mtukula pa khomo ndalama zimapezeka. Pano pa chinyamata pana kungodzikweza suicide. Anthu kufuna akufa kumene committing suicide kumwatameke. Chifukwa chakuti no palibe chimene akuona kuti moyo uno wakhala bwanji. Posachedwa tukamba za chinyamata komanso akulu sayamba kudzikweza chifukwa ngongole eno zitivuta. Ngongole zitivuta tikhala bwanji mabanja kuthawa. Chifukwa chani? Chifukwa chakuti moyo Malawi muno suli bwino. Ndiye kumapetopeto iwa president akuti tikamavotera munthu akamafuna kuyimira kutumikira dziko adzikhala kuti ali ndi maitanidwe ochokera kwa Mulungu akathandize wanthu osati adzithandize yekha yayi. Mmene zititi Malawi muno a president a Chakwerawa alephera ndipo atule pansi udindo wawo. Atule pansi chifukwa akapanda kutula pansi tifa. Timalizika Malawi muno. Tukunena uno ndi November. Kodi tifika December, tifika January, tifika February. Tanira kale nkhani tu za fetereza, takamba kale nkhani za chuma, takamba kale nkhani za chimanga kuti kulibe, kumankhwala kulibe, mafuta amagalimoto kulibe, chilichonse kumalawi kuno kulibe. Tifike ndiwowa ndi atule pansi. Akatula pansi kubwerezanso kwa Professor Peter Mutharika kuti boma longo yembekezera likhalepo ndipo posachedwa tipite ku chisankho tikasankhe mtsogoleri wina. Munthu umakhala president pamene Malawiwo akusangalala. Asadzikakamize munthu wamkulukulu president akumayenda anthu mamuwoza. Kuwoza ndekulo kukakhala kufika nyumba kumene kuti ndine president wa dziko lino anthu akundiwoza. Umutima wako kumva bwanji? Ndiye iwo wonso pawokha achakwerawo angoganizira kuti ineyo ndingodzisiya anthu asafe. M'Bible manena pali mawu awa kuti ngati chiwalo chako chimodzi chikufuna kuti chikuonongere thupi lako lonse Amalawi, chidule chiwalo chimenecho. Chidule kuti iwe ukhale ndi moyo. Mmene zafikiramu zafika poti no ngati kansa kuti no Achakwerawa ndi kansa. Ngofuna tingodula chiwalo chimene chocho chabweretsa kansacho tikhale ndi thupi lina loseri. Ndiye kumapetopeto mmene akunena a president Professor Peter Mutharika kuti Achakwera tulani pansi.